Salam bahagia dan salam cinta kasih selalu dari Mardiana Huang. Mardiana sangat berterima kasih kepada teman-teman yang baik hati semuanya yang sudah menyemangati Mardiana Huang ini. Selalu ada cerita dari Mardiana Huang. Dan terima kasih ya kepada teman-teman yang baik hati yang udah melihat video Mardiana sampai habis, dan atas dukungannya Mardiana sangat mengucapkan terima kasih. Semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu. Dan hari ini Mardiana mau ke tempat ini lagi, pohon kimkit nih teman-teman. Ini kimkit ya. Wah, ini ada masak-masak. Mardiana mau ambil. Wah, kimkit ini juga sangat berguna juga untuk kesehatan kita. Wah, mau hati-hati ambil juga nih teman-teman, karena banyak durinya juga. Inilah kimkitnya yang udah masak. Wah, kalau masa kecil biasa kita pakai ini untuk menjadi kutik. Sekarang Mardiana mengambilnya sebagai obat. Nah, ini bisa dimakan juga. Nah, wah, subur sekali nih, banyak sekali buahnya ya, warnanya cantik juga, merah tua, ada juga pink, ada juga yang hijau yang belum masak ya. Bentuknya wah, ini juga nih. Sekarang Mardiana mau simpan di kantong. Ya, inilah bentuknya. Oke, hati. Nah, si panen ini panen buah kimkit. Nah, banyak durinya juga. Dikit lagi. Ini yang mentah, masih belum masak. Warna hijau, untuk masak ada warna merah. Ada banyak ya teman-teman. Ini dulu pelan-pelan. Akhirnya sudah. Hati ya. Oke, akhirnya selesai. Yuk. Inilah kimkitnya ya, nih warna merah yang udah masak, ada yang sedang ya. Ini juga. Wah, inilah pohon-pohonnya ya, banyak juga. Inilah, sungguh senang rasanya kita melihat kimkit ini, cantik lagi ya. Inilah buah-buahnya, semuanya terindah yang Bunda berikan, semuanya banyak manfaat untuk kesehatan kita ya. Sungguh bahagia rasanya melihat pohon kimkit ya, merasa senang. Akhirnya ya, sungguh bahagia rasanya. Kimkitnya di sini banyak juga. Oke, semoga kita selalu sehat selalu, yang apa yang Bunda berikan dalam kehidupan kita ini, amin. Setelah Mardiana selesai cuci bersih ini, kimkit ini Mardiana mau masukkan ke dalam ini mangkok dulu ya teman-teman. Lalu Mardiana kasih gula batu ya, gula batu gini udah cukup. Setelah ini Mardiana masukkan air ya. Jadi inilah akhirnya selesai ini, Mardiana masukkan ke dalam ini. Oke, dan sekarang setelah ada air siap, Mardiana hidupkan kompor gasnya. Oke, sekarang kita lagi menunggu hasil dari air rebusan kimkit ini yang dikukus ya. Pasti bermanfaat untuk apa?
jika kita sering batuk, jadi inilah obat untuk mengatasi batuk. Jadi semuanya terindah ya. Segala buah atau apa, semua sangat berguna untuk kesehatan kita. Dan kita harus menunggu dengan sabar dulu. Oke, sekarang Mardena lagi menunggunya. Yuk, terima kasih kepada teman-teman yang selalu melihat video Mardena Huang dan telah mendukung video Mardena Huang. Semoga semakin bermanfaat untuk kita semua tentang kesehatan, apalagi tumbuh-tumbuhan, apalagi semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin. Sekarang rebusan Mardena ini juga selesai sudah, dan Mardena mau padamkan apinya. Tidak terasa ya, jadi waktu cepat berlalunya. Jadi inilah hasil rebusannya, dan inilah, wah, ini dia timbul ya. Setelah ini, maka inilah air yang sudah Mardena rebuskan. Oke, inilah hasilnya. Jadi ini untuk masalah batuk. Semoga batuknya segera reda dan sembuh kembali. Jadi merasa batuk juga nggak enak. Kalau kita batuk kadang bisa terlalu banyak batuk, bisa kencing-kencing rasanya. Jadi semoga kita selalu sehat dan bisa teratasi dengan kimkit ini ya. Kimkit ini dengan gula batu ya teman-teman. Ya, semoga bermanfaat sekali. Semoga inilah kita hidup ini harus selalu sehat bersama-sama dan bahagia juga bersama-sama. Ya, semoga kita selalu hidup akur dan berbahagia. Terima kasih kepada teman-teman semuanya yang baik hati semuanya yang selalu mendukung video Mardena Huang. Semoga semakin kedepannya semakin banyak bermanfaat apa yang telah Bunda berikan, tanaman yang diberikan, tumbuh-tumbuhan, umbi-umbian, semuanya untuk kesehatan kita sangat banyak sekali. Semoga kita selalu sehat dengan apa yang Bunda sediakan untuk kita semuanya.